Kardom aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Pini abangke nanglitum aphan isi prekjak abirta si nangkevanpi mate labangke isi birta puke kali isi, Karbi atum ajasemet abangke so-arlo atum abangke lun kelun aning hangpik lapen lun kelun thekpik akhei Karbi asarpimar atum abangke lasi Karbi atum ta methang sairi pu Karbi alam pen Karbi asairi do lapen ajasemet la sarpimar atum la kacharhepi lunsepi atum abangke la kapahancha alun pusitame penang an dodo lasi pini abangke, lahai lun si nanglitum aphan, nangparjuponpo lasi, dak ajasemet abangke dak, Bihali, ahavar along dak ajasemet la nimarli lo, nimarli atum dolo mate pei aphurun atum dolo lasi alangtum pen la ilitum abang, pini abangke, jasemet sairi lapen Karbi atum la kapahancha alun pusi pupo alangtum kethek alun la ilitum arjupon nang. Lasi, kardom, neli men ke Kabon Sing Narpi. Neli thekthedet seta lake isi ning cheparongpon aphan non ove kimi pen. Ove kimi ahin pen lake. Neli ke, hako ke patrape chamkling, ke non ke plangdet sangdung alobin, ason ben loti. Machar pen tangme, ke sintu mirjuve, dungme le nangle, tekokme chiduje, ason ben lo he. Lake Karbi asairi lo lasi ove kimi atum abangke kopi aphansi kipu ma chinine ra tahai neli la asapso than-ikdet tha la. Kopi aphansi kipu dam ma? Ekorjang angko ke keme ing-o-o po. Anke mo, echor elok dodet pulo tangte jong hele pe ri keme chingthang sita achar pen kelang kelang mesenpo adung damlo tangte sarpi-eng aphan lo labangke. Ta punat non ni pen abang le non abangke Karbi asairi non puthot arjupon thulo nang. Patove mangmunso heman, te choran chochar vang, ke hongjang vurthon, hongjang vurthom, vurthot lang kangsam, ke la-an le sengve kangsam, lo, son lo. La kopi aphansi kipulo ne? Lake tove imang keheman pulo di, imang ke madu ta heman lo di, tove nemang keheman. Ke alarloso aphan ari vungthor si an chochar vanglo di, ako ari vungthor si lang karsam, la-an ne seng kangsam pu aphan lo. Choro lo ni, tangte Karbi atum ke la lapu-an si aning kere lo la Assamese atum la jasemet, Assamese atum a-Bihu ta Karbi pen lundet titi lason Karbi alam pen. Non abangke banghini ani aphan ta lun rapet ta chok nanglitum, non abangke lun la asapso arju nang, parjuji mane. Kali lo. Machar pen tangme, esintu mirjuve, dungme le nangle, tekokme chiduje, ason ben lo he. Odi am, ojirjar arun chelo joi dihun ho kethakpi achoi. Jirjar hongjang pajir joi dihun kethakpi achoi. Apre pharlem le bijoi. E apre pharlem le bijoi, lasa aning ve hojoi, lasa aning ve hojoi, chingchoi jengpi chetor joi, e chingchoi jengpi chetor noi, lo pri ta pri hiring soi, lo pri ta pri hiring soi, mahu nangthakpi achoi, kedihun nangthakpi achoi. O sami nang ke nephan katherak, therak ke nangne o sami, ili kethe chingbarap. O sami nang ke nephan katherak, therak ke nangne o sami, ili kethe chingbarap. Sami ne nangphan, ne seng nangkehang, ne seng nangkehang, ne sengve alam kechethan haihelang pu. Oi sami nang ke nephan katherak, therak ke nangne o sami, ili kethe chingbarap. E sorkari agaonbura, phudang nanghangpidun tha, phudang le kali sita ne dungdolang onima. Nang tarenji putang bin, ne tarenji putang bin, chebeng nang angbong chitim, chebeng nang angbong chitim. kiritim, ne kerenji akangthim. Jumepik, ahok lo. Arni ala arje kelang me asonthotsi asita kajume. Lasi non abangke asapso sairi le non abangke arjupon thulo nang. Toni la sairi le asapso la pajirmik tha sairi la Karbi asairi. Sairi le poti. Neli lun ikpo je, kacharhe alun pen akaprek non ove kimi ahur pen kepon alun chok ikji bo. Chok, chok, ni chok. Longki po seng long, chiphong rong seng jong. Longki po seng long, chiphong rong seng jong. Chiphong rong tumeng, longki po chiteng. Ajang aser jeng, lukur ni jeng, ser ameng hang jeng, ajang aser jeng. Am-i pen hon jeng, sonse pese leng, sonse lo tang cheng, am-i pen hon jeng. Am-i pen hon jeng, sonse pese leng, sonse lo tang cheng, am-i pen hon jeng. Lasa lo dun cheng, am-i pen hon jeng. Lasa lo le cheng, sami ku pen jeng. Lasa lo le cheng, lasa tharun cheng. Am-i pen hon jeng, serkut lo dun cheng. Chongmi pathir cheng, porom sihir jeng, dorso dar ingleng, aseng kasi deng, serkut lo dun cheng, aseng kisu cheng, dengki norbon cheng, ruidi pasang cheng, am-i pen hon jeng, ulu kurni jeng, monjin kachibeng, plangdet volang pleng, kateng akekeng, madon pathir pleng, boru behang jeng, boru besang cheng. Am-i pen hon jeng, plangdet volang pleng, kateng akekeng si, madon pathir pleng, boru besang cheng, aroi nangchipleng, langli anutheng, nanglo nangsang cheng, si-im po chiteng, turlan nangpang cheng, hithi lo dun cheng si, hithi bolan cheng, jor parteng sang cheng, dihin long dun cheng, ser ameng nun pleng, ser ameng nam cheng, run me nanglo cheng, ajang aser jeng, hongjang pajir cheng, aseng arong cheng. Kardom. Choro lo. Ahok lo, Karbi asarpimar tangke lun kelun abang thekpik lapen ase sitame abangphutin ta jumepikpik lasi. Punat nini pen ta non ijir alun neli arju ingtung nang ase jumepik. Lasi non ijir alun nangli ahin pen neli arju ingtung lapen punat ni ta dolang. Alang pen sitame neli ijir alun arju ingtung. Ani pulai bang no ho. Alangli pen sitame ijir alun neli arjupon ingtung non abangke punat la nangli ahin pensi lun arjupon ingtung. Ilitum Karbi atum ke Riso ejang, sokirot along pulo di, sokirot along mane risomar korjang chopachalun pulo di. Chokche lele dostani diya pondet noi puthot nanglitum aphan Biswanath Karbi Live ahin pen nanglitum aphan kurvangthu, kardom pajir-iklo, kardom. Jirjar kenang lo malina homoi, dihun arun chelo joi, dihun arun chelo joi, dihun kinor pin kham joi, dihun kinor pin kham joi, dihun kejor langpi pajirthu joi, dihun jor lang pajir joi, jirjar jor lang tintin kangthu no joi. Jehor jon joran ta tintin kangthu noi, dihun thabini kangmoi, dihun thabini kangmoi. Jirjar chochera koi joi, jirjar kechochera koi joi. Dihun jirjar arun chelo joi, arun loji ahomoi. Dihun kethakpi achoi, dihun kehongjang pajir joi. Jirjar arun chelo joi, jirjar ke arun chelo joi. Jirjar ke apre pharlem le bijoi, apre pharlem le bijoi. Lasa aning ve ho joi, lasa aning ve ho joi. Chingchoi jengpi se tor noi, chingchoi jengpi se tor noi. Lo pri ta pri hiring soi, lo pri ta pri hiring soi. Mahu nangthakpi achoi, mahu nangthakpi achoi. Kedihun nangthakpi achoi, ne apre pharlem le bijoi. Kardom. Choro lo, punat, neli ni dolang. Punat ni penta, ijir alun. To, ni nangparju pon-ik tha. Neli ke kelunji puke non la, latum kelun so la lamlir pen pen kelun thekthe. Ta seta non ove kimi ba lason pen la neli ini lapu lam kapunai pen mane lun kapunai pen laso apot mane lahai si kelun pon. Chok, chok. Si ini vet hai. Chokji. Ta. Pini dak kachetong do-an a-Karbi do-an. Cherap cherap nang cheto cheto nang kam athon angthon. Lun rap rap nang kan rap rap nang khei pathe alun. Cherap cherap nang cheto cheto nang kam athon angthon. Pini dak kachetong ahut le pitong chetong dun thekthe la nang pene. Pini dak kachipu ahut le pitong chipu dun thekthe la nang pene. Lun rap rap nang kan rap rap nang khei pathe alun. Cherap cherap nang cheto cheto nang kam athon angthon. Elongri longpat adang ili sungse pangjangjang. La ido-an adang. Ing kebondat ta. Choro lo ni. Kepajutsi apharman punat la ni. Ijir alun nangparju ponpo pini labangso, nanglitum aphan labangso, abirta nangkevanpi mate labangso kelun, lun kelun sarpimar atum pen ning kecheparong. Abang nelitum ington ponpo lasi non abangke ni pen le lun arju pon-ik lo na. Kabonta ta palun he. O bongsing dolang manang, o bongsing dolang manang, o bongsing dolang manang chuli chetong halasakan. Ho jopeda joparni singvini kajadi. Ho jopeda joparni singvini kajadi. Kanghon dolang Apong ne obong nangphan. Obong seng dolang ma nang, obong seng dolang ma nang, obong seng dolang ma nang chuli chetong hala sakan. Sintumi rapu ke obong nangraje, hun mela nason obong nangharji. Seng dolang ma nang, obong seng dolang ma nang, obong seng dolang ma nang chuli chetong hala sakan. Sintumi rapu obong nangharji, hun mela nason obong nangharji. Ho jupida juparni, singvini kajadi, kanghon longji bon pu obong nangphan. Obong seng dolang ma nang, obong seng dolang ma nang. Jok lo kan. Choro lo ni, nanglitum arje kelang ni asonthotsi nanglitum asita kejumne. Lasi nanglitum lapen jumesen pen Biswanath Karbi Live kelang arat aphan lun keparju thek. Lapen apor nangkechipi apor nanglitum aphan choro lo. Lapen Biswanath Karbi Live kelang arat kadokave aphan sitame choro lo lapen dome thakme lapen kurvangthu pajir-iklo.